Zahtakhuai Khristu sungah kong it ute naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho lungngai le hang, a diakdiakin ah nam thum kimu thei hi. Khatna ah Topa Jesu in ei mihingte hong itna, hong donna, hong kepnate kimu masa hi. Nihna ah Topa Jesu in mi cimawhte, a dam lote a damsakna. A thumna ah mihonpite an a vakna, khawlmun le ngasa tawh an a vakna thu kimu thei hi. Topa Jesu in ah Galilee lui kimah a pai khit ciangin mual tungah kahto hi. Tua a paina mihonte zong Topa Jesu kiangah pai-in, mihonte in amau bek hi lo, a dam lo, mittawte, khelbaite, mi cimawhte zong Topa Jesu kiangah paipih hi. Tua lai-ah Topa Jesu in hih a dam lote pen thupha pia, damna thupha na pia hi. Tuni-in ah eite khat ciat khat ciat nuntakna zong kisik kik le hang, i leitung pumpi in ah a dam phial hangin ah lungsim dam lohna, kha dam lohna tuamtuamte pen kinei thei hi. Tua ahih manin ah eite in i dam lohna, i natnate pen Topa Jesu kiangah puak a, Topa Jesu damna i ngah nadingin ah ama kiangah bel ding hi hang. A diakdiakin i it i umna, i tenna hih leitung zong dam lo hi. Natna tawh kidimin tua natna pan a damna ding Topa Jesu kiangah thu ngenin, Topa Jesu in mipil misiamte zangin damna zatuite i ngah nading zong Pasian kiangah thu ngiat ding thupi mahmah hi. A diakdiakin ah eite in ah Topa Jesu koikoi a pai zongin itna a nei Pasian Topa Jesu kiangah ama nungzui a, ama kiangah i kingak ding a thupi penpen ahi hi. Topa Jesu a paina pen mualtung bek hi lo, biakinn te ah zong pai. A tawpna en le hang singlamteh tungah kikhai-in singlamteh tungah pai hi. Topa Jesu lampi in ah ama paina lampi pen haksa hi. Ahi hang a tawpna penpen ah en lai le hang, hih singlamteh tungah a pai khit ciang vantungah pai hi. Tuni-in ah eite in ah zong Topa Jesu nung i zuih a le pen singlamteh lampi haksatna om ding hi. Hih leitungah zong hih natna hangin ah haksatna, dam lohnate, lungkiatnate thuak hang Topa Jesu pen mangngilh loh ding thupi hi. Topa Jesu tawh thuak khawm, thu ngen khawm, Topa Jesu tungah kingak khawm le hang, ni khat ni ciang Topa Jesu tawh nuam a sawt khawm ding hi te hi hang cih tuni-in ah Topa Jesu in hong hilh hi. Eite in ah Topa Jesu tawh a kinga zo, Topa Jesu kiang a zuan zote i hih ding thupi hi. A thumna ah Topa Jesu in ah hih mite a dam lote a damsak khit ciangin ah an vak hi. Khawlmun le ngasa tawh an pia hi. Hih in bang phawksak hiam cih leh Topa Jesu in ah hih i kha dam ding, gupkhiatna ngah ding bek hong na hong sem hi loin, i leitung pumpi mahmah zong damna i ngah nading, a kisam hih pumpi kisapnate zong Topa Jesu in hong huh hi, hong pia hi cih tuni-in ah i mu thei hi. Tua bek tham loin ah mihonpite ngasa le khawlmun tawh a vakna in ah leitung pumpi damna hi hang, kha dam nadingin ah ama pumpi ngiat, ama kammal thu, a nungta thu kammalte hong piaknate zong tuni-in ah i thei hi hang. Tuni-in ah ama thu, Pasian kammalte za i nuntakpihna tawh, tua bek tham loin ama pumpi siangtho pumpi mahmah sanga i nuntakna tawh kha nuntaknate hong pia hi cih i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bangbang i hi zongin ah, pilna nei zong nei kei zong, i dam kei zong, kisapna tuamtuam tawh kinei in i om zong, i lungkia phial zongin ah Topa Jesu in hong it den hi, hong phawk den hi, eite hong hehpih den hi cih phawk a, haksatna tuah hang Topa Jesu khephungah a kinga zo, amah a bel zo den leh, amah tungah upna kicinnate nei zo le hang, leitung pumpi damna, kha damna, tawntung nuntakna amah hong pia ding hi cih lametnapi nei-in, i kha nuntakna Pasian tawh i kigawm zawh nadingin ah hanciamin kisam hehpihnate i misa sungah ngen khawm ciat ni.